Mi nombre es Tadeonita. Eh, vivo. Oja, la vaca. <laughs> ¿Empezamos de nuevo hoy, o después no? Mi padre proviene de la República Polonia. Él emigró a América en el año 1927, tuvo que salir de Polonia por varios motivos, comentarios del estallido de la Segunda Guerra Mundial, falta de trabajo, de tierra en Argentina, en la provincia de Buenos Aires, estuvo durante tres años. en Nuevo trabajo no había actividad en la república argentina entonces eh, ya sin recursos vinieron un grupo de polacos al paraguay a explorar paraguay caminando desde buenos aires hasta la república de paraguay unos 1300 kilómetros. A organizarse la colonia los trabajos fueron muy duros los primeros tiempos que no tenían alimentos ni idioma ni vivienda no existían herramientas tampoco tenían la verdad que hay muchas anécdotas para contar una de las formas de discriminación era por alimentos que consumían ajo por ejemplo que le dejaban mal aliento y tanto los pies también usaban tipo de vendas también eran despreciados porque tenían los pies de cualquier cosa ya te echaban en cara de, eh, polaco, pasta de honda lo que fueron en la guerra de Bolivia eh, le trataban como hermanos a los paraguayos por ayudar a mandarle alimento a la guerra eh, comida ellos plantaban para un año de comida contaban tantas plantas para consumir durante el año y eso no cultivaban, no eran de almacenar alimentos. Gracias a los polacos aquí en, fueron muy útiles los emigrantes durante la guerra porque cultivaban la tierra y enviaban alimentos al ejército paraguayo. Muy bueno, bueno. Eh, qué bien. Ah, cierto que me olvidé, mañana fiesta. Eh que me acordaste no más porque yo también. había la necesidad de formar con los jóvenes un, un trabajo y con la ayuda de los compañeros formamos un club polaco y yo fui presidente a los 16 años y después ya con los mayores y ahí ya organizar fiestas almuerzos organizamos el primer festival de acordeón del Paraguay también el festival del Cracoyac que es una danza tradicional que es, ya se baila aquí en Paraguay, en Argentina. Así mismo, con los polacos pues, se hizo conocer la polca y también el acordeón se sumó al folclore paraguayo también. Siempre se, la parte religiosa, primero una santa misa en la iglesia polaca, después eh, se pasa al salón, se cantan los himnos patrios de Polonia y de Paraguay, se entonan y se empieza con el almuerzo con todas las comidas típicas, después ya empiezan los bailes tradicionales y cantos. Como <laughs> To jest bardzo emocjonujące, sí, ale można też zrobić coś nostalgicznego. Upliwa szybko życie, jak potopnie czas. Za rok, za dzień, za chwilę, <muchany> razem nie będzie nas. pero 20 me traen cerca a de la casa. Uh -huh. Se uno levanta temprano, eh, ver los animales, comer, alimentarlos, también un trabajo en la huerta. A veces eh, se fracasa por muchas lluvias, también por muchas secas. Pero siempre de sobra para comer y también para vender productos, así como el queso, los huevos, carne. Anteriormente era más cultivo del trigo, la soja, el maíz, el arroz cultivaba comercialmente. Y el próximo es hacer un viaje a Europa, a Polonia principalmente, a conocer las raíces de los padres y también disfrutar de la vida de los pocos que queda ya de esta vida, como dicen, compartir con la gente, ayudar al prójimo lo que sea necesario y que tengan un buen recuerdo de la persona. Witaj serdecznie wszystkich rodaków, społeczki, posdrobiesz tuńsz paragwajów, wiesz moje, nie sąsze mogę się rozmawiać po polsku i rozmawiam jeszcze temu co 90 lat назад ten język z tego czasu, to raz to razy na wywrót wymawiam, nie ukaradnie, ale jeszcze mogę się uratować sam językiem polskim. Este es un tambor samoropka hecho de piel de perro. El perro debería ser más bravo para que tenga buen sonido.